Kuidas sul tunne oli seal ees seistes? Soe tunne. Päike paisab ja värvilised mehikesed hüppavad ringi. Natuke kriipi, sest nad on päris pikad päris osas. Seda saab salda jungtsi. Kuidas jürii oli? Ma kardan neid. Mul on nende foobia. Just see jänku jutta on seal väga-väga hirmus. Me tulime castingule. Me otsime TalTechile esindustudengit. Praegu vaatame, mis Margil öelda on. Mark on närvis, jürii on kuri. Kadri filmib. Üldse ei tegele Margi kuulamisega. Oota, Mark. Tere. Miks sa nutta? Tere nutta. Ma ei nutta tegelikult. Või noh, korraks nõitsin. No tõuskud, ma suudan nutta. Aga näita meile, kuidas sa nutad. Kuidas sul on tunne siis, kui sa saad esindustudengiks? Tunne, et vool tekib ja see on päris sõike nagu pigem halb. Et see on nagu... See on nagu veits vihane enda peale. Ma olen jälle mingi tunnetele viinide teemalist, et nagu... Me räägimegi täna tunnetest ainult. Ainult tunnetest räägime. Terve tänane päev. Terve tänane päev on tunded. Jeesu Martin moistus. Ta näib rahulik, aga sisimas tal veri keeb. Martin on nagu... Tead, ma ütleks, et ta on nagu... Oh, kuulge, lennuk läheb. Mis sa arvad, kas see läheb Türki või kus? Ma ei tea, et siit on lennukeid näha. See mees, kes istub kameramehe kõrval... Tal on läpaka peal jube palju kleepse. Mulle tundub, et ta on vanamehe multika teinud. Oh my god, see ongi see mees. Ta on täpselt sellise näoga, et nagu temast usuks, et ta teebki multikaid. Kus juures vaata, Nike Airi tossud on tal sellised, logo on talla all. Kaks logo on isegi talla all. Helerin, pihel, samasugune läpakas nagu mul. Pani täna oma kollase pintsaku selga. See on tema power woman pintsak. Näo ilmed on ka suurepärased. Naeratab, kogu aeg on hästi tore. Joel. Tema on meie jürii kõige põhilisem tegelaskuju. Tema on jürii esimees. Kas Joel on tankijuht või? Jah, ma olen tankist. Ütle siis, mis emotsioonid sind valdavad praegu? Vaimustus. Nad olid kõik ikka mõnuselt absurdsed, siuksed ikka üsna narkootilised tegelased. Saara. Ta näib kuri tegelt. Nagu kõige nunjum pehmem karvapallikene. Martin, meil tuli jutuks, et sa oled DJ olnud. No, olen küll, jah. Näita meile paar sellist DJ tavalist liigutust. Minu keel niimoodi olen. Niimoodi? Jah. Pärast on kellal veel 2000 sammu rohkem. Mis esimene emotsioon oli, kui sa sisse läksid sinna ruumi? Taks linnukit juhtida? Casually. Mina pidin tegema rõõmsalt nagu, üllatunud nagu ja mõtliku nagu. Näita mõtliku nagu. See ongi mõtlik nagu. Ma kogu aeg mõtlen. Okay. Me jäime pooleli enda jürii kommenteerimisega. Vaadake, kui pühendunult ta Margitile kaas elab. Aga teate miks või? Sellepärast, et Kadri ongi turunduse ema. Alati kannab punast huulepulka. Tõsin öelda huulelakki. Kes see mõtleb selliseid sõnu välja? Kas saab kulmud veel kõrgemale tõsta? Margit avaldas meile hommikul ühe saladuse, et eile öösel ta pani pesu. Mina tavaliselt öösel pesu ei pese sellepärast, et naabrid ärkavad ülesse. Aga Margitit see ei häiri ilmselgelt. Räägi siis, et kuidas siis jürii oli? Nad läksid kõigega kaasa, mis sa rääkisid, et ei olnud seda kordeks jõukest mingit awkward momenti, vaid kui sa reaalselt nalja tegid, siis võtsid seda naljaga ja läksime edasi ja küsid küsimusi. Kuule, aga küsid minu käest küsimusi, ma küsin sinu käest ka küsimusi. Kui ma auto ära parkisin, ma nägin su autot parklas, miks su auto nii must on? See ei ole võimalik, William küsis täpselt sama asja mult hommikul. Tere tulemast, Anna Jürissaar. Tere. Ja miks sina? Sest et ma olen lahe. Sellega on kõik väldud. Lähme edasi. Oota, küsime Kadri kommentaari vahepeal. Saak on vinge, väga-väga vinge. Oleme väga ärevil ja väga excited, nii et kõik on väga hästi. Kuidas sul tunne oli seal ees seistes? Soe tunne. Päike paisab ja värvilised mehikesed hüppavad ringi. Aga kes jüriist meenutab kõige rohkem Shrekki? See üks parempoolne mees. Vanamehe multikast? Jah. Ma mõtlesin, kus ma teda näinud olen. Nii, mis tunded siin praegu valdavad? Päris huvitavad tunded, et see mees ei saa ukse avamisega hakkama. Kes seal tuleb?
Tere! Tere! Mis te otsite siit? TalTechi esindusisiku esindusnägu. Mis on ühe hea esindustudengi omadused? Ta on julge, avatud suhtleja ja eelkõige TalTechi kõige suurem fänn. Kas sa oled? Ikka. TalTechi nimel lähen kas või doktorikraadini. Ma ei usu. Magistrini kindlalt, doktor on meil siuke mõeldav. Kirjelda korra majandusteaduskonda. Raha, Excel, lapsena on nagu väga tore. Ägend inimesed ja avo e-org. Okei, ja mis selle koha nii eriliseks veel teeb? Ma arvan, et selle koha teeb eriliseks see, et mul on need inimesed, kes minust hoolivad ja kes mind täielikult armastavad. Seal on ka erinevad tegelased, huvitavad tegelased. Osad hirmsamad, osad mitte nii hirmsad. Võibolla mingid mängud on seal. Seal on sellised lauamängud, mida saab mängida. Sellised suuremad lauamängud. Ma mõtlen selline kabe, suur kabe. Sellise suur... Kas raha on ka? Raha on. Palju raha. Kas seal läheb, et maksma ka mingi pileti ostma 50 eurtsi eest? Rohkem. 1000 tonn. Kas tasuta saab ka kuidagi? No kui sa hiilid... Siis saab. Kellega sa teidile läheksid, jurist? Joeliga võib minna. Aga Karoliina, kas sa tahad meile midagi öelda, mis on sul südamel, aga sa ei ole lihtsalt varem julgenud öelda meile? Tetris, proovige. High score üle piitada. Mul on 500 000 millegiga. Ja see kõlab nagu mul ei ole muud elu. Tegelikult on. Kuidas tunnen? Chippa piinik on küll, kui ma magan sisse. Ma loodan, et saavad aru. Kuidas sa kirjeldad IT-teaduskonda? Väga random, et vahepeal on magic, vahepeal on kurbus, vahepeal on õnnelik kurbus siis, kui süsteemid ei tööta, õnnelik siis, kui süsteemid töötavad. Mis seal põnevat on? Need, ma ei mäleta, mis need mingi masinad, kus sa said mingi tasuta mängida, neid mänge ma mingi päev otsa seal mängisin, siis need olid kõige lahedamad. Eriti see motika oma, kus sa said motikaga sõita, eriti 6-aastasena, tundsin nagu kõige kõvem tüüp maailmas. Et kui see intervju lõpeb? Siis ma kohe lähengi sinna. Kohe praegu? Jah, kohe. Ja mis sa siis tegema hakkad? Ma ei tea, olen motikaga sõitma seal samamoodi nagu ma 6-aastan sõitsin. Miks sa siin oled? Emma käskis. Mis teaduskonnas sa õpid? Majandusteaduskonnas. Mis teeb majandusteaduskonna nii eriliseks? See on nii suur, see on nii äge. Okei. Aga räägi veel, mis seal nagu nii erilist on. Seal on üks räigelt äge siuke kollane atraktsioon, mis on niimoodi, et sa lähed üles ja siis sa tuled alla niimoodi, et sa, nagu see on täiel kiirusel, niimoodi, et sa tunned nagu sul kõik nägu ja nahk ja tõmbab taha lihtsalt niimoodi vaata. Ma tahaks täiega minna sinna. Ma soovitan väga päriselt ka, aga selleks on vaja viits raha koguda lihtsalt. Aga kui ma tahan minna nagu, kui mul ei ole nagu põhja all ja ma tahan lihtsalt minna, palju siis on? 50 eurot. Kõigile? Kõigile, jah. Nagu kui sa lähed sinna, võtad mingi ühe atraktsiooni, siis see maksab võibolla 13 eurot, aga nagu siis sa saad selle adrenaliini kätte ja siis sa tahad rohkem käia seal seega, sul on mõtekam võtta see pakett juba, mitte ühe pileti kauposta. Mis siis saab, kui sa astud castingu uksest sisse? Siis ma lähen nende juurde, teen neile pai ja siis nad tulevad ronivad ümber minu ja siis on hästi tore ja siis ma olen hästi rõõmus olla. Ja siis ma aevastan pärast seda 3 tundi. Miks sina esindustudengiks peaksid saama? Selle pärast, kuna mulle meeldib TalTech ja TalTech olen mina. Vau, see oli nüüd küll pähe õpitud lause. Tere tulemast meie castingule. Lõpude lõpuks me saame sulle ilusat TalTechi kommid üle anda. Aitäh! Väga hea, oskad lugeda. Tubli tüdruk. Kuidas tunnen? Väga hea, väga, väga hea. Millal sa viimati ennast niimoodi tundsid? Ma arvan, et siis, kui ma tulin peolt ja mul ei olnud puhmakat. Kui sa nüüd lähed sealt uksest sisse, mis tunne sul on siis? Siis, noh, ma olen seal, aga hirmus on. Ma lähen sinna sisse ja siis ta ütleb mulle, tere! Ja siis ta tutvustab, mida ma täna tegema hakkan. No, mis kõige hirmsam nagu asi tema puhul on? Ma arvan, silmad. Need on ikka nagu niimoodi, nad tulevad nagu sulle näkku, nad tahaks nagu ära süüa, silmad tahaks sind ära süüa. Ma ei julgeks sinna ruumi minna. Ma pidin. Kuidas sa siis arvad, kuidas süüri oli, kas nad natuke hirmsad olid ka? Igati asjalikud, võivad teine kord ka proovida, sama ametit soovitan. Kui sa nüüd mõtled selle koha peale, kus sa õpid, on ju? Mere Akadeemi peale. Siis, mis tunded sind valdavad, mis koht see selline on? See on merenduse meka. See on koht, kus hirguvad tulevased merenduse lainelööjad, tuleviku tähed. Mis selle koha nii eriliseks teeb, et sa sinna ikkagi veel tegelikult praegu ka tagasi tahaksid minna? See saab salda jumpsi.
seal on hästi palju vett ja siis seal on lähedal on McDonald's, kus saab kõhu täis ja üldiselt on väga, väga selline südame lähedane koht. Aga kas sa nüüd hiljuti oled ka käinud? Ma käisin 2 aastat tagasi. Kahjuks meil oli traditsioon, me käisime iga aasta seal, aga kuna kaal kogunes ja vanus kogunes, siis teatud atraktsioonid tunduvad juba hirjusad. Aga kunagi ei ole hilja, alati võib uuesti tagasi minna ju. Jah, et saab lisakilades lahti ja läheme sulpsama. Muidugi, aga kes nendest nagu kõige silmapaistvam oli? Ma arvan, et see tüdruk, minu arust tal oli mingid punased, punane kleit traksidega, ei vä. Ja ma arvan, et tal oli pipipatsid või midagi siukest nagu minu arust. Aga punase tuledeid ka? Ma arvan küll, jah. Mark, kuidas tunnen? Tunnen väga hea. Miks? Ise tunne ütleb, et läks hästi, aga eks me saame peagi teada. Kuidas žüri muidu oli? Žüri oli väga vahva, küsisid palju küsimusi. Kas nad olid kurjad ka? Ei, väga rahulikud olid. Tahaks nagu paitada neid ja võibolla mõnega koju viia. Mis tunne on sul siis, kui sa esindustudengiks ei saa? No siis on väga vägev saavutus. Aga mis tunne sind siis valdab, kui sa saad positiivse vastuse? Ma arvan, et ma olen väga õnnelik, et ma saan enda sõnumit tulla jagama. Ja... Näita, kui õnnelik sa oled. Kas sa tead, et sinu konkurent on Kristin? Mis sa arvad, mis on Kristini tugevad küljed? Ma ei tea, ta on kuidagi siuke hästi enesekindel näevasti kogu aeg välja ja siuke julge ja siuke nagu kõva naine. Kuidas tunnen? Väga lahe, väga ägerad inimesed on seal sees ja tundus palju hirmsam alguses, aga kõik on nii chill ja vaba, nii et väga meeldib. Aga kas sul kästi veel midagi naljakat teha seal või mingit näoilmeid midagi? Näiteks imestunud nägu ja mõtliku nägu. Okei, okay, näita meile imestunud nägu. Mõtlik nägu. Pühin põrandat. Ma ajasin kohvi ümber ju. Aitäh sulle. Mis siis saab, kui sina saad esindustudengiks? Kuna ma olen Tartus pärit, siis õpin Tartu kolledžis. Siis ma saaksin ka pealinna rahvale näidata Tartut ja julgustada ka sinna tulema õppima ja just TalTechi tulema õppima. Nii tore. Mis meid eristab siis Tartu ülikoolist? Ma arvan, et TalTech on siuke väga innovaatiline ja õppima kutsuv kool just oma oleku, oma õppejõududega ning lihtsalt selle koolikeskkonnaga, mis meile loodud on. Mis tunded sind siis valdavad, kui sa üks päev ärkad hommikul üles ja avastad, et tegelikult sa oled hoopis saarlane, mitte hiidlane? Oleks väga, väga hea meel. On siukest austust saada värki. Aga jah, ma arvan, see teeks mulle väga, väga palju rõõmu. Mis tunne oli, kui sa žüriid nägid? Ega suur tunded ei ole. Näen, võibolla teen pai, kui nad lubavad. Kui nad kardavad, siis jätan nad rahule. Mis me Lilist teame? Ta õpib majandusteaduskonnas. Ta on nunnu. Pani täna oma sebra püksid jalga. Kas sa olid närvis ka natukene? Alguses olin, aga siis juke, kui ma hakkasin TalTechi majandusteaduskonna hoones siia liikuma, siis ma tegin oma kutile korra kõne ja olin mingi, kuule, rahusta mind nüüd korra maha, sest et mul on vaja natuke pingeid laivendada ja siis ta ütles, et sa saad hakkama, et sa oled tublikene ja siis tulin siia, nägin teid ja siis läks juba kõik olemine heaks. Nii nunnu. Kas sa kunagi teletupse vaatasid? Meil oli peres niimoodi, et mu isa oli tinkivinki, mu ema oli tipsi, mina olin Laala ja mu väike õda oli Po. Kus sind näha saab Laala kostüümis? Ma võin tulla igale poole. I'm from Ukraine. I'm not local, as you can see. I'm feeling all right. I don't know, I was really nervous at the very beginning, but then I started talking with people and it was super chill and super smooth. Really recommend. After cybersecurity exams, you're not scared of anything. Trust me. Mis kõige hirmutavam oli? Ma arvan, et alguses sinna sisse astumine kohe, et astud sisse ja siis vaatad, oh my god, neid on nii palju siin. Aga kes su lemmik žüriist oli? Võtta. Hea küsimus, kui nad välja tulevad, on ju. Mis on valida vist kollase pintsakuga naisterahvas. Ja. Helärin. Helärin, jah. Mis tema eripärad veel on? Ma arvan, et see näiteks, et ta olenemata oma väikesest kasvust, ta suudab rast absoluutselt kõike teha ja tal on nii tohutult palju energiat, et ma tahaks ka vahepeal, et mul oleks nii palju seda. Mis tunne sul on, kui sa saad esindustudengiks? Õnneks mul ei juhtu seda. Kuidas žüri oli? Ma kardan neid.
Mul on nende foobia. Just see Jänku juta on seal väga-väga hirmus. Siis kui ma ei saa seda, siis TalTech jääb minu südamesse ikkagi ja TalTech juurest ma kuhugi veel ei kao. Aitäh, Henri. Aitäh, hambaarst. Minge ka teie hambaarsti juurde. Väga oluline hambaarsti juures käia. Üks mu sõber ütles tegelt 7 aastat hambaarstil käinud. Eest ta pärast kiitis hambaarst kallistas teda, nii et minge hambaarstile. Jätkame sealt, kus oluline jutt pooleli jäi. Et mis Karolina tahtis meile täpsemalt siis öelda? Päris hea idee oli teha seid imelike küsimusi ja siis need panna. Ehk Tiit, kes iganes siin rahadeboss on, andke raha juurde neile. Siis äkki aku peab vastu ka paremini. Aitäh Karoliina. Aitäh Tiit. Aitäh William. Aitäh kõigile. Aitäh teile. Super. Aitäh.